Alhamdulillah ya, dapat segini. Lumayan, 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 lumayan. Ups. Lumayan narik, lumayan. Udah banyak tapi galah-galah yang besar. Nah, kita cuma pakai cacing lipa aja. Banyak cacing lipa yang top memang buat ikan galah. Tadi gitu, lumayan banyak lepas tadi. Nah, inilah perolehan kita hari ini. Berangkat sudah kesiangan tadi. Oke, kita masukkan. Ini aja yang jadi korban kita. Sudah mati aja. Betul. Mantap. Besar, capitnya kecil, badannya besar. Oke, kita rilis dulu. Oke, strike besar nih. Kayaknya babon ini. Belum kelihatan lagi nih barangnya. Oh, kayaknya besar nih tarikan ini. Wih, wih. Harus pelan-pelan nariknya, masalahnya besar kayaknya. Nah, bener kan? Wah. Wih. Kan? Lah, berkarat. Wih, babon. Kok bunyi-bunyi ngot-ngot? Ah. Undang apa ini bisa bunyi? Ah. Dengar suaranya. Hah. Undang kok bunyi kayak gitu? Aneh, udang kok bisa bunyi ngot-ngot gitu. Nah, bunyi lagi dia. Nah.
Kayu kah kayaknya? Kayu. Pas kayu bujuran. Perlawanan. Woi, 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 woi. Ah. Naik babon. Yeay. Lumayan babon. Si Raja Capit. Ya. Alhamdulillah dapat babon kita. Oke. Ayan. Kita masukkan dulu ke dalam kurungan. Awas tangan dikitnya. Lumayan. Pakai cacing nipah. Emang boleh makan cacing nipah. Oke, lanjut. Boleh. Lagi, bro. Besar kayaknya. Oh, yang berat nih. Besar nih. Bertakar. Bertakar, bro. Ada yang bertakar kan? Karat. Tadi aku bulan cacing nipah itu kan. Empat udah makan. Ada yang lebih besar lagi daripada ini. Nah, sekitar 2 on lah. Oke, kita lanjut lagi. Alhamdulillah, selesai. Nah, salam.
Pasang apa ya kan? Pasang merah. Pasang iwak kah? Ada lah iwaknya. Eh, mereka masak apa ya?